Shvngbe kaq svng pà mvrá dèni rø vdu we Gvray mòngkà Luka dvbùshv̀ng mòngkà 19 tut 45 ciq kèní 48 ciq høq taq shvlv́m wàí. Noqngø̀m tìng nø vrá dvkvt dvshèrò we. Yesu nø noqngø̀m tìng nø vdòng svng gòngá mì nø weyv́ng dvrè nv̄mshìrì wv̄nshìrì svng lúngpà ngò nø angmaq svng ngà chø̀m nø júrøt chø̀m mv̀ng wá ràe wa nø vrūshaq í we namaqí nø tøllv́m rì ang dv̄nglè í dvzv́r bǿshà v̄lòe. Tiqni nø tiqni Yesuí nø noqngø̀m tìng nø taq shvngøt nòe. Iwe shvrúngshú vjìrì nvng dvrá svra mvdò nvng bashà dvhø̀ taq shaqré shaqtvng mvdò í nø ang svng shvtlám tvrà láòe. Inìgø bashàrì shvngbe nø Yesu kà svng tā rvtnø ang svng shvtlám tvrà angmaqí lá mvlúnò. Mòngkà ètánøng we pø̄ we pème vnvm chvngmaq gø vrv̀m mvdv̀m Gvray mòngzv̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.